Hola cabros, este es mi primer hilo, espero que les guste. Abro hilo de la vez que estaba en un McDonald's y oí un grito aterrador. Esta historia es real, y es sobre el admin XD. Esto empezó un día que estaba con mi mamá, tía y prima y fuimos a un McDonald's a comer. Yo como todo niño, aclaro que tenía 6 años, fui a los juegos, estaba de los más tranquilo, cuando siento un grito súper grave, algo como... Yo miré para atrás y no vi nada, porque sentí el ruido atrás mío, y de repente lo siento en mi oreja de nuevo. Salgo corriendo de los juegos hacia mi mamá llorando, porque tenía miedo, y después no volví más a ese McDonald's. Bueno, eso es todo brothers, espero que les haya gustado, nos vemos en otra ocasión, chao brothers.